Programa ne'e realiza husi WFP. Agora daudaun ha'u servisu fatin ida-ne'e. By the way, ami rua na'in hotu. Ah, wow, parabéns. Jadi inovasaun ida-ne'e ne'e hanesan nutrisaun iha laran ne'e, hanesan proteína, minerál ne'e sira iha laran di'ak. Entaun ha'u han lai. Bele. Hanesan ne'e fasil, prosesu fasil loos. Terus ai-han ida-ne'e di'ak loos. Sin, di'ak loos ba ita. Ita-nia ai-han lokál komesa lakon ona. Dala barak ita bá rai-liur, ema proud loos atu be ko'alia kona, ema bangga loos atu ko'alia kona be ema-nia ai-han lokál. Katupa, be Indonézia mós katupa iha hotu. Tukir mós ema Thailand, pokoknya dala ruma ema Asian food ne'e hatene hotu. Entaun ita-nia ai-han lokál mak ida-ne'ebé? Ne'e saida, mane? Ha'u la hatene, ha'u la hatene. Ida-ne'e saida? Adil. Se ita hakarak sai hanesan ita-nia hakarak, Do it now. Glow up from inside out. Let's start. Episódiu 11. Hello girls and boys! Hahán saudavel no ezersísiu halo ita-nia isin perfeitu no mentál ne'ebé saudavel. Mai ita sai furak no atrativu hodi asiste podcast ida-ne'e. Liafuan májiku mak 142. Mai ita glow up from inside out. Yay! Welcome to you. Ya, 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 ya. Welcome, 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 welcome. Ya. Espera katak viewers sira iha uma di'ak, kondisaun di'ak ka lae? Ya, klaru katak. Ne'ebé de'it tenke asiste podcast ida-ne'e. Ya, klaru katak di'ak, Carla. Tanba ita la'o ona episódiu barak ita ko'alia kona-ba hahán, ko'alia kona-ba toba, gym, everything, kona-ba atu halo Timor sira sai nabilan. Seidauk Natál, maibé Timor tenke nabilan hela de'it, loos ka lae? Ya. So, ba ohin hamutuk fali ho ha'u, Joel Mafo. No ha'u, Carla Neneli. Ha'u mak uluk halo. Oh. Ya, halo ó sai hanesan feto ne'ebé bonita, hodi esplika ba públiku katak glow up ne'e importante. Entaun, ya, ita-nia episódiu ohin loron mak Today's Glow Up Talk mak ita-nia hahán mak ita-nia identidade. Wow, ohin tópiku ita, ya, ita dehan to. Kada episódiu ita sempre iha tema ne'ebé diferente. Loos, ya. No, klaru katak ita sei glow up ho tema sira ne'ebé mak iha no mós ho bainaka sira. Oke, ita atu basa liman ba viewer sira iha uma, ita basa liman hodi simu ita-nia bainaka ba loron ohin. Yeay, welcome, mana. Obrigada. Ya, Bang Joel hatene ka lae, ha'u rua ne'e informasaun ita viewers. Mana na'in-rua ne'e very, very potential. Atu hatene hanesan ne'e mak keta skip, keta scroll, hanesan TikTok scroll liu-liu de'it. Metin hetan ona podcast Glow Up langsung stop. Loos, kuandu tun mai ona para ona. Iya. Ya, domin tenke permanente. Ita hatene lai naran. Ha'u naran kompletu, ha'u naran naruk uitoan, Ana Viviana Clori da Costa Neto. Ha'u servisu agora iha estúdiu husi tinan 2019. Ya, oke. No mós iha ne'e ha'u-nia pozisaun hanesan head chef ida. La komprende, haree tradusaun iha okos. Agora mana ida. Hai, oke, dala ida tan obrigada. Ha'u-nia naran Paula, ha'u husi munisípiu Viqueque. Agora daudaun ha'u servisu iha fatin ida-ne'e hanesan business development, no mós hanesan na'in. By the way, ami rua na'in hotu. Oh, wow, parabéns. Ne'e sira genius. Ya, langsung ami na'in lima. Ya. Mana na'in ruma na'in, ya? Sin. Actually, ami na'in lima. Na'in lima, oke. Ha'u mós na'in. Na'in hotu. Na'in saida? Na'in ba ema nian. Ema nian ne'e ba mós ha'u. Ema nian. Oh, timoroan, loos, na'in ba iha AFS. Yes, sin. Yes. Agora Food Studio. Agora Food Studio. Agora Food Studio. Agora Food Studio ne'e be nia lokasi ne'e iha Timor Plaza. Oke. Nia besik CBD 8 nian. Sorin karik kolega sira hatene Jack of Timor Leste karik, ami besik loos ida-ne'e. Agora Food Studio para hanesan fatin ida ne'ebé ke bele konserva, no mós bele promove ai-han lokál, no mós ai-han fuik sira. Kuandu atu promove karik labele hein to'o aban. Aban, sin. Agora, do it now. So, ne'e mak Agora Food Studio. So, ne'e Ne'e mak ita atu glow up ne'e, agora kena. Labele hein. Labele dehan. Ya, aban, Carla atu bá gym karik, ya, ya, aban, aban, entaun day one, day two, la la'o ona. La la'o, sin. Mas ne'e matching loos ita-nia konsep podcast nian to? Ema mak mai husi munisípiu diferente, maibé iha husi ideia ida, ema husi terta municipality ne'e. Sira fó sira-nia ideia hodi ami kria hahán ida, hodi sei halo inovasaun fali ba hahán sira-ne'e. Hanesan, por ezemplu, baibain ita uluk ne'e ita han buat sira-ne'e dan de'it, hanesan tunu de'it, ne'e loos ona, maibé la iha, Agora Food Studio ne'e hanesan halo inovasaun ba hahán sira. Hahán lokál sira-ne'e, lokál sira-ne'e, sin. Nafsu makan ka? Ita-nia vontade han, vontade han, iya. Iya, aumenta liu. Tanba ami iha ne'e, hanesan be, ami uza, ami, hanesan ita bele dehan katak 90 persen ka, ami uza ai-han lokál. Oke. Sin. Ne'ebé diretamente ne'e, nia fó benefísiu mós ba mãe sira, tiu sira, maun sira ne'ebé ke iha merkadu lokál, no mós iha to'os sira-ne'e. Entaun, dala barak ami-nia hahán sira-ne'e kan uza lokál, entaun automatikamente ami hola sasán husi sira. Entaun sira mós hetan benefísiu husi sira-ne'ebá. Ida-ne'e setór privadu servisu maka'as atu bele fó kontribuisaun. Tanba la'ós ita hotu-hotu tenke bá iha servisu governu, maibé liuhusi dalan sira-ne'e ita bele. Tanba dala ruma ita haree katak buat ne'e la vale buat ida loos ka lae. Antes mana sira hanesan hanoin, ema seluk mós la hanoin to'o iha be atu dezenvolve ai-han lokál. Mana Joel hanoin ka, ohin hanoin. Hanoin ngomong atau jenius. Agora kuandu ko'alia sériu, hanesan ema be polítika. Ema be polítika be. Ita kuandu tenke hanesan ezemplu de'it, etu ho kanku, etu ho kanku loron semana ida tomak ita baruk ona. Mostarda fali ya. Entaun bele kanku ho sona hamutuk fali ho be tomate tuan ka, tau hanesan. Adila funa. Sela tahu, tempe campur hamutuk ka. Ne'e kan ita bele, entaun hodi ne'e ba ami hanesan la'ós matenek liu, maibé ami hanesan, ami be baibain ami dehan katak coaching, katak ami hanesan hamutuk ho sira. Agora full studio ne'e, ami hanesan ami kria ne'e hanesan iha nutrisaun haat ne'ebé mak ami hanesan tau prioridade liu. Ne'e mak hanesan karboidratu, proteína, minerál, ho vitamina. Vitamina. Hanesan ne'e ami sempre iha. Ne'e mak ezemplu, ita hotu hatene katak karboidratu hanesan hahán ne'ebé ke todan, hanesan sempre hahán todan, sempre hahán ne'ebé ke hanesan iha vitamina sira-ne'e, sempre iha proteína sira-ne'e, tenke sira para atu nune'e bele hanesan di'ak ba ita-nia saúde hotu. Ne'ebé iha ba ami ne'e parte importante liu mak planu menu ne'e importante ba ami. Ita ema ne'e kan diferente, loos ka lae, hanesan iha balu koñesimentu ba ai-han sira-ne'e iha, balu la iha. Ne'ebé hanesan te'in ne'e kan balu ne'e hanesan memang ladún gosta, la gosta duni te'in, balu memang gosta. Maibé wainhira kuandu ita haree fila fali kuandu ita husi istória, ne'ebé ita aprende te'in husi istória, entaun motiva ita. Ita-nia avó sira, sira uluk funu ne'e kan sira han ai-han lokál, sira-nia isin ne'e forte loos. Forte loos. Sira la tun be moras, moras, sin. Sira la mate lalais sira. Agora ne'e, tempu de agora, agora ne'e, ema 20 anos kle'an. Sin. Sira dala ruma sira ida tunu de'it, sai mai baku, baku, baku de'it, han di'ak ona. Agora ita fase repete ba repete, afinál buat sira la hatene ninia. Ita aseita ninia kímika, ya, loos. Maibé wainhira kuandu ita pratika, ita hakarak halo buat ne'ebé ke didi'ak ne'e, pasti hanesan ita sira di'ak naturalmente de'it ne'e, ita haree hahán ne'e hanesan ita te'in ka, ita haree na'an ne'e, hahán sira hanesan domin. Like, ita hakarak atu domin, ezemplu hanesan baibain, ami ne'e kan meneng hanesan ne'e. Ita te'in buat ruma, ita te'in karik ho fuan ho laran. Ezemplu hanesan feto karik, nia te'in ba nia doben, nia namoradu, nia laen. Ezemplu hanesan ne'e. Ne'e mana Joel, ema dehan te'in ho domin, la'ós. Asal, asal. Ne'ebé halo ne'e terbaik mungkin. Ita hakarak ita-nia doben gaba ita, ita-nia laen gaba ita. Mane mós hotu nia hakarak halo nia doben gaba nia. Entaun halo terbaik mungkin. Ne'e para ema han ba mós gosta. Oke, mane. Ora, ora, jadi ne'e. Karena la bele sini, awal dia pun lain. Thank you. La'ós fahe de'it esperiénsia, mas sira hatudu kena. Iya, be, provas mane. Provas mane. Ne'e tama iha sira grupu ai-han karboidratu. Karboidratu. Wah, todan, ida todan. Todan, ida todan. Sin. Ha, agora dukur kira. Ya, tenke ser balansu, tenke han, sin. Hakarak ema soke ita dehan la bá ne'e han ida-ne'e. Oh, lulus ga, lulus. Ne'e para soke moru mós bele. Iya, ida-ne'e, ne'e fehuk. Ne'e mós fehuk. Saida mak halo diferente ba na'in-rua ninia plating ka itu? Jadi ne'e fehuk ne'e kan sebab ita han mak ida-ne'e fehuk ne'e ita da'an de'it, ita tunu de'it. Ne'e ami halo inovasaun, mas ita hanesan kroket ne'e. Jadi inovasaun ida-ne'e ne'e hanesan nutrisaun atu laran, ne'e hanesan proteína, minerál, ne'e sira atu laran tanba ne'e kan iha mantolun, iha salsa tahan, iha lis-tahan, sira-ne'e ba laran, sin, ne'e mak saja ita. Entaun ha'u han lai. Bele. Tanba ha'u hakarak isin waktu baru disi ko'alia iha be. Episode apa, serta ne'e? Iha episódiu 11 podcast ne'e ha'u iha forsa. Ha'u-nia prosesu hanesan halo kroket ne'e. Prosesu halo kroket ne'e hanesan baibain ita, ne'e ita da'an tiha, ne'e mak ita kapel ho, so, ingrediente ne'ebé ha'u temi ne'e. Hotu mak ita bola, ita sona fali, hanesan ne'e fasil, ne'e prosesu fasil loos. Ne'e hanesan ita bele dehan katak hanesan snack ida. Karik ita hamlaha hanesan ne'e, ita bele ne'e hodi taka hanesan kalsu estomagu hela. Ya, Ai, bele hatene ingrediente laran hanesan mantolun ho tan? Mantolun, hanesan lis-tahan, masin, pimenta, hanesan ne'e ingrediente ne'e normál. Ita koko, ita ko'alia. Sin, bele, bele. Konseitu ida ita-nia ai-han mak ita-nia identidade ne'e, wainhira kuandu rona liafuan ida-ne'e ne'e, ai-han ida ne'ebé mosu ha'u-nia hanoin ne'e mak rotok. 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 Oke. Hatene rotok ka mana? Hatene. Jadi, kita inventa. Sin. Espera, Jiwa hatene. Ami hatene rotok. Sin, rotok. Tanba ha'u mai husi munisípiu Viqueque. Oke. Entaun rotok ne'e famozu liu iha ne'ebá. Entaun ha'u uluk sei ki'ikoan, ha'u boot mai ne'e ha'u konsumu rotok ne'e barak loos. Ne'ebé ha'u gosta loos, tanba iha rotok ne'ebá ne'e, ita bele hetan hanesan modo-tan mós iha laran, be sira fore-fore sira mós iha laran, depois be moruk mós iha laran, depois be Etu, ya. Etu mós karboidratu mós iha laran, entaun ita han ne'ebá ne'e, pista han ai-manas ne'e gostu loos. Ne'ebé Kita sini balik ya, kau. Hanesan ho be hakmiri. Hakmiri la hanesan. Hakmiri la hanesan. Hakmiri, hanesan sedok, sedok ko hanesan. Be, ne'e, kulut. Ai, hakmiri, ai-farina tahan ho. Ai-farina tahan. Sin, ho kaur etu, ho depois ho tau ho Kamii. Kamii, ho be, saka ita bele tau ho ginger uitoan, hanesan ai-lee uitoan. Oi, gostu, halo ha'u nostalgia fali. Sin, ne'e baibain ne'e iha parte lorosa'e ne'e. Lorosa'e, sin. Entaun, hanesan ita bele taka tiha kámera ita han. Bele, bele, bele. Bele. Husi munisípiu sira bele mensiona took. Viqueque Rotok, hanesan Ataúro karik iha batar tuku-belar, hanesan Baucau karik batar tuku-belar. Batar tuku-belar. Batar tuku-belar, ne'e, ne'e. Batar mak sira, ya, sira sona tiha, depois sira fatuk halo belar tiha. Oh, sona tiha? Sona, sira sona tiha. Depois mak sira hanesan sai tiha, sona hanesan metan-metan tiha uitoan. Ne'e mak sira sai, mak sira tuku fali ho fatuk sai belar fali. Depois sira ne'e halo tuku halo rahun ka tuku halo belar? Tuku halo belar, sira tuku halo belar. Sira langsung oh, entaun husi ne'e mak rezulta fali naran ne'e belar minu ne'e. Batar tuku belar minu. Belar minu. Belar minu. Sin. Seluk tan, seluk tan. Seluk tan, hanesan munisípiu iha Baucau karik ita bele identifika ho kulu, kulu sira-ne'e. Iha hanesan, iha Bobonaro sira-ne'e karik, sira hanesan identik liu ho hanesan buat tunu-tunu sira-ne'e hanesan. Fé kumbili tunu sira-ne'e, buat sira-ne'e, hosi ne'e, ho etu foos, foos sira-ne'e ka famozu liu ho foos sira-ne'e. Iha Manatuto karik iha ita bele dehan katak hanesan ikan, hanesan ikan buat, ikan saboko buat sira-ne'e. Ataúro hotu. Ataúro hotu, sin. Ataúro hotu. Agora, tanba saida maka iha tiha fali ideia ida inovativu, hakarak promove hahán lokál? Ita-nia ai-han lokál komesa lakon ona. Dala barak ita bá rai-liur, ema proud loos atu be ko'alia kona, ema bangga loos atu ko'alia kona-ba ema nia ai-han lokál. Timor difisil atu ko'alia. Ita ne'e atu ko'alia portugés, portugés nia ai-han ka, Indonézia nia ai-han ka, katupa, be Indonézia mós katupa iha hotu. Entaun, tukir mós ema Thailand, pokoknya dala ruma ema Asian food ne'e hatene hotu. Entaun ita-nia ai-han lokál mak ida ne'ebé, ema Indonézia ema hatene. Restu seluk hatene. Oinsá mak ita Timor, ita-nia rai Timor difisil. Entaun, dala barak ita halo performance be ita-nia dansa tradisionál, buat oin-oin, bentuk oin. Maibé ai-han ne'e difisil atu identifika Timor ne'e mak saida. Entaun, ne'e mós ami hanesan problema ida. Depois, segundu fali mak ai-han lokál ne'e, nutrisaun ne'ebé ke aas loos. Depois, tanba sá mak ita lakohi uza ita-nia ai-han lokál ne'e. Ita ohin konsumu ne'e, ita la'ós halakon malnutrisaun, maibé at least ita hamenus. Menus, Ini memang difisil, maibé ita koko neineik, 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 neineik. Espera katak ema 100 orang ne'e, 10 orang ne'e, ita bele iha hanorin uitoan. Sampai sira hatene uitoan problema, informasaun sira. Entaun, ho problema ne'ebé ami haree, hanesan social entrepreneur, ami sente hanesan ne'e, social enterprise ne'e, ita, ami sente, ami haree problema hanesan ne'e, langsung sabe, atu kritika fali, maibé ami haree ida-ne'e hanesan problema, oportunidade ba buka negósiu. Ne'ebé ami sira-ne'e hanesan joven hotu de'it, ne'ebé, iya, koko be, koko promove ai-han liuhusi hahán inovativu. La'ós haree de'it iha parte ida. Saúde mós kona. Sin. Husi fali agrikultura mós kona. Agrikultura. Husi negósiu estranjeiru mós kona. Tanba ema mai, no ema bele koñese hahán lokál sira. Entaun, iha ne'e mós iha kedas Timor Plaza. Entaun, malae, klaru katak malae barak mak asesu, no sira buka, tama iha ne'e sira buka ona. Se sira la hatene karik sira bele husu informasaun, oh, iha ne'e ami hakarak hahán be lokál. Sempre iha interkoneksaun di'ak. Loos. Ne'e mak iha ita-nia podcast ne'e hakarak loos ko'alia atu promove hahán ida-ne'e. Ita sorte loos hetan bainaka ne'ebé mak iha ona koñesimentu ida. Iha esperiénsia mós. Esperiénsia, pois, hatete katak buat atu sai na'in ne'e mós la'ós tuur-tuur sai na'in. Tenke presiza prosesu. Sai lia ita-rua hotu, depois sempre hatete ita-nia kada episódiu ita dehan to konsisténsia, se ita hakarak glow up. Aumenta ita-nia be koñesimentu, ne'e mós glow up, la'ós glow up husi fíziku de'it, maibé mindset hotu. Todan. Todan, todan. Ohin ko'alia kona-ba nutrisaun sira, hahán sira ne'ebé mak iha be nakonu ho nutritivu. Ne'e ema nasaun seluk, haree ema haree de'it, temi de'it moringa ne'e, ema hotu-hotu buka loos be, saida tan ona, ai-han ida ne'ebé mak ita iha Timor fasil atu hetan, no riku ho nutrisaun. Ema fa'an iha nasaun seluk ne'ebá ne'e karun, karun, viewers. Ha'u make sure katak karun ne'e tanba nia iha valór. Valór riku ho nutritivu, nutrisaun. Agora ita-nian, ita ne'e iha, ita iha loos hahán orgániku, koñesimentu masih jauh. Koñesimentu masih jauh. Ne'e mak ita dehan, let's glow up together from inside Problema ne'e mensiona ne'e katak ita-nia ne'e mínimu tebetebes joven ne'ebé ke hakarak atu promove ita-nia hahán lokál. Depois be lakon ona, se karik la'ós ita sé? Ne'ebé se kona lae, loron ida sei lakon, entaun ita difisil ba ita para atu ba rai, se karik reprezenta ba rai seluk, ba eventu boboot sira, ema mai ita-nia nasaun karik, ita tau fali mak hahán Indonézia nian, hahán seluk nian. Entaun ida-ne'e, sin, maibé ita mós iha hotu, ne'ebé hodi ida-ne'e motiva tebes ami. Depois be hakarak mós hanesan, iha hakarak mós hanesan promove, ne'e para hodi nune'e ita-nia sasán sira labele lakon, ita-nia hahán lokál sira labele lakon. Depois husi be inklina an iha gastronomia Timor, ai-han Timor nian ne'e, halo ita aprende buat barak. Halo ami, persoalmente, ha'u aprende lubuk buat barak, kona-ba ai-han nian, kona-ba be, hanesan hadomi liután ai-han, bainhira kuandu atu te'in buat ruma karik tenke ser planu menu. Ami la naran-naran, hanesan iha uma karik, be, naturalmente, gosta halo planu menu, depois mak bá hola, depois be hanesan han karik, ezemplu hanesan ita te'in karik, ita la'ós te'in hanesan asal-asal ida, ita te'in karik, ezemplu hanesan baibain ke, mak te'in katak adila funan, ezemplu ki'ikoan adila funan, sona ho kanko, loos ona. Maibé, iha agora full studio ne'e, ó bele kalu adila funan ho koto-nurak, adila funan ho fali modo tan seluk-seluk. Entaun ne'e, ne'ebé hanesan hanorin ha'u, persoalmente ha'u aprende tebes buat barak. Ne'ebé iha, liuhusi agora full studio, esperiénsia sira ne'ebé ne'e halo ita hadomi liután ai-han, depois halo ita kriatividade liután, hanesan ne'e. Sin. Wow. Ne'e, viewers, agora hanesan, maksudnya imi sente ona iha mudansa ruma iha mentalidade ka lae? Maksudnya, ami ita-nia koñesimentu ka lae, liuliu kona-ba hahán hotu tibu. Tanba ohin mana Ana, mana Paulo hatete dehan hadomi ita-nia hahán lokál loos. Se la'ós ita mak atu hasa'e koñesimentu, hatene, depois promove. Ita promove ita-nia hahán produtu lokál ne'ebé mak riku vitamina. Ita karik malae sira ka, nasaun ema sira estranjeiru mai aproveita. To'o la iha ona mak ita, depois ita la, kuantu mais ita la tenta ita-nia. Ya, depois atu mente ida tan, ida tan mak hanesan, bainhira kuandu ita la konsume ai-han lokál, hanesan ai-han ne'ebé ke di'ak, moos, di'ak ne'e, lo ita sei moras hetan, fasil atu hetan moras. Loos. Ida ne'ebé situ ko'alia. Sin. Ne'ebé hanesan ai-han lokál ne'e benefísiu ne'e barak tebetebes. Ó bele hetan oportunidade koñese mundu liuhusi ai-han lokál ne'e. Ó bele hadi'a ó-nia saúde di'ak liután, ó labele moras arbiru. Depois, ó karik ó barak konsume ai-han, ai-moruk karik, ó hatene tan ai-han ida ne'ebé mak, ezemplu hanesan ó kabun moras, ó han ai-han ida ne'ebé mak di'ak. Jadi, te'in rasik ne'e enak loos, ne'ebé. Hanesan atu dehan katak be, ai-han lokál ne'e benefísiu barak loos, la'ós de'it be kona-ba turizmu, hetan osan husi ne'ebá, maibé di'ak mós ba ita-nia saúde, di'ak mós kona-ba ita-nia kriatividade. Hanorin ita mós kona-ba kriatividade mós. Sin, hanorin kriatividade, ita-nia nutrisaun, kuidadu ita-nia moris, hahán saudavel, moris saudavel. Loos. Ya, mas ohin balu ohin, iha ohin ha'u dehan be, ha'u konta uitoan kona-ba be Marunggi ne'ebé mak ami internasionál sira fa'an karun loos ne'e. Ida tan model internasionál ida. Oke, oke. Model internasionál ne'e, imi hatene hanesan. Di'ak, di'ak. Nia gosta konsumu mina nune'e. Ya, ita Timor, ha'u mós kolega dehan hanesan ne'e, ko'alia, ko'alia, ko'alia. Ita Timor. Ne'e, entaun, ha'u kuda nuu, ha'u kuda nuu. Agora ha'u kuda nuu. Ya, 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 Lospalos bikin. Los Angeles, ami Malaya Los Angeles. Ya, ne'e, ya, artis, model ne'e, gosta loos be, dadeer-saan sempre mina nu'u be, sira naturál ne'e, sira prosesadu. Ne'e sempre konsumu iha dadeer-saan ka iha uza kanuru ki'ikoan-ki'ikoan. Mas ita-nian ohin hora duké mina nu'u. Lakohi, lakohi, lakohi. Legal. Ita tenke hadomi ita-nia produtu lokál. Loos. Ha'u iha kolega ida ne'e, nia husi Thailand. Ha'u haree nia dadeer-saan ne'e, dadeer-saan depois kalan atu toba nia sempre kose mina nuu ba nia oin. Oke. Entaun nia kose nia mina nuu ne'e, baibain ke ita-nia kan hanesan be micellar water sira ne'e ita kose ne'e para hamoos makeup. Nia la hada. Nia uza mina nuu ne'e mak kose ba nia oin, ne'ebé nia dehan Paula, ó hakarak awet muda hanesan ha'u, ó tenke aprende uza mina nuu ne'e. Kose ba oin, ne'e mak haree, oh, ita kan la hatene katak mina nuu ne'e kan, ita paling kose ba fuuk, loos ka lae. Fuuk, ha. Maibé oin mós ita sekali-sekali, maibé ne'e be, dadeer-saan sempre kose ida-ne'e ba nia. Toba hadeer mai sempre Ha'u mós ha'u kose, ha'u kose, mas tanba saida? Sira iha uma tau loos liis ba, depois tau. Oh my God. Fila, fila, fila tiha, fila tiha. Haree, viewers, please, anota kedan, anota kedan. Ita ohin ko'alia barak loos kona-ba ita-nia hahán lokál sira ne'ebé mak riku ho nutrisaun, depois hahán sira ne'ebé mak ita fasil atu hetan, mas tanba ita falta koñesimentu, ema estranjeiru sira aproveita. Ita buka hahán lokál, ema husi liur mai buka hahán lokál, ita husi ne'e buka hateke fali ba junk food. Junk food. Sin. Mas la'ós dehan la buat sira la di'ak. Ya, importante mak ita hatene. Balu, balu. La'ós hotu-hotu ita la jeneraliza, mas ita hakarak atu fó koñesimentu ba malu liuhusi podcast sira-ne'e to. Iha saida, iha saida tan ona, fó rai, fó rai ita ko'alia mós ka lae, tanba iha grupu ai-han saida. Proteína, proteína, depois minerál. Vitamina no minerál. Ah, bele foti ka? Ya, depende, depende. Ah, tá, tá, fali. Di'ak karik. Ne'e tuan ona. Ne'e saida, mana? Ha'u hakarak mana ne'e, oh, tuan ona. Lah, iya, iya, iya. Oh, ne'e, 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 oh, tuan. Maksudnya tuan rumah. Tuan rumah, sa. Maksudnya saida to, ibu? Halo, tene, halo, tene. Ida-ne'e saida? Adila Fatuk. Adila Fatuk. Adila? Sin, Adila Fatuk. Onolum Fatuk. Adila Fatuk. Ai-han fuik ona, ai-han fuik ona. Oh, ya. Adila mós Adila fuik. Nia hun awal. Sin, tanba ami mós rekolla mós ai-han fuik sira husi munisípiu. Munisípiu sira. Ami servisu hamutuk ho komunidade sira, diretamente ami bá ai-laran, bá to'os, ami kedu ai-han fuik sira-ne'e, rekolla istória sira, depois promove be mãe sira mós liuhusi sira-nia koñesimentu ne'ebé ke sira fahe mai ami. Maluk sira bele bá cek iha be WFP nia merenda eskolár ne'e, kuaze menu lubuk ida mak tau iha ne'ebá, husi munisípiu 13. Ne'e husi, ne'e, sin, agora estúdiu koopera ho WFP, ho ministru be Edukasaun. Relevante ba Ministériu Edukasaun, Ministériu Sosiál, ne'e projetu ne'e husi be WFP hotu, ne'ebé ami kolabora hamutuk mak kria buku ida-ne'e, ne'ebé buku ne'e, livru ida-ne'e, ha'u reen, kuaze WFP be posting hela sira-nia média sosiál, Facebook ne'ebá. Ne'ebé maluk sira hakarak hatene klaru liután, bele bá sira-nia pájina, haree iha ne'ebá, iha menu barak loos iha ne'ebá, no mós nia etapa atu te'in no oinsá, prepara nia ingrediente no oinsá. Kompletu. Ne'e nia kompletu ne'ebá. Nutrisaun vale iha hotu. Iya, kona, kona. Ida-ne'e mak ita-nia podcast nian objetivu, viewers. Wainhira ita, ha'u sente hanesan ita glow up. Barak ida bele demais, nos tena to. Nusá ka konteks bele simu to. Bele. Ko'alia kona-ba hahán ne'e, tanba ida-ne'e husu. Ita ko'alia ne'e la para. Sensa la. Ne'e, faz favor, livre à vontade. Tanba ko'alia barak para. Agora dehan mana Paula foin daudaun bá tiha iha Amérika. Ha'u hetan oportunidade husi be, hetan oportunidade husi governu Amérika nian, programa ida YSEALI ne'e. Agora daudaun loke hela. Programa YSEALI ne'e, ne'e funding husi US government, US government. Nia baibain ne'e fó oportunidade ba joven sira iha Timor laran tomak, ne'ebé ke hakarak bá halo exchange program, estudu be komparativu iha Amérika ne'ebá durante fulan ida ho balu. Foti foka liu ba estudu kona-ba social entrepreneurship and economic development. Oinsá mak study marketing nian, depois oinsá mak be halo manajementu ba ekipa. Pokoknya lubuk ida halai liu ba hanesan entrepreneurship nian. Entrepreneurship. Ne'ebé bá iha ne'ebá, oportunidade di'ak para atu hasoru be joven sira, kreativu sira, joven entrepreneur sira, business sira, mai husi nasaun seluk-seluk iha Southeast Asia nian. Ne'ebé kuaze hanesan koñesimentu ne'ebé ha'u aprende husi ne'ebá, ha'u pratika mós mai iha ha'u-nia entrepreneurship iha agora full studio ne'e, koñesimentu sira-ne'e, ne'ebé programa ne'e di'ak tebetebes, ne'ebé hanesan viewers sira hakarak aplika karik, agora daudaun loke hela. Agora, mana Ana. Ha'u foka estudu ba te'in liu. Ha'u hanesan, tanba iha ha'u tuir ha'u-nia background liu. Tanba hetan bolsa estudu husi iha Nova Zelándia, ne'ebé agora ne'e ha'u sei iha prosesu hela. Outubru ha'u sei komesa, no dezembru sei mai fali, no fevereiru sei bá fali, hodi halo treinamentu kona-ba koziñeira nian, kona-ba chef nian, ho level 4, to'o novembru ha'u sei fila fali. Tinan ida ho balu. Wah, tinan ida ho balu. Agora foto estúdiu nia ekipa saudade sus kali. Mas depois ida-ne'e ke fila fali mai ne'e sai, Assim, sai implementa fali. Di'ak liután, di'ak liután. Wah, parabéns. Bele loke liras ba munisípiu. Ne'e di'ak tebetebes iha agora full studio ne'e aprende, depois mós hetan oportunidade ba vizita rai seluk. Ha'u mós bá tiha ona iha mehi. Ah, iya. Espera ba realidade. Se la mensajen, entaun, liafuan rua de'it ba ita-nia joven sira. Yes. Promove nafatin ita-nia ai-han lokál, no tenke halo inovasaun di'ak liután ba ita-nia ai-han lokál. Wow. Mana Paula? Keta moe atu aprende ai-han lokál nia koñesimentu kona-ba ai-han lokál. Depois, hadomi, komesa aprende uitoan kona-ba hadomi oinsá mak ita te'in ba ema. Pesoalmente, hanesan ema umanu ida ne'ebé mak bá mai husi foho, hakarak han ai-han lokál, entaun mai Dili ne'e la saugati. Mai iha Dili mós hasoru nafatin ai-han lokál ne'ebé mak hasoru expert sira ne'ebé mak halo inovasaun, entaun ami hanesan foho-oan ami kontente tebes, ha'u hanesan Ne'ebé tan? Hanesan delegasaun foho ne'e mai iha ne'e. Hanesan ami fó oan hotu. Entaun, sé mak ne'ebé delegasaun husi nasaun liur tanba? Oh. Tanba husi Korea. Oh, ini dia gosta. Ya, entaun ita kontente tebes, tanba hetan informasaun ne'ebé di'ak tebes ba jiwer sira, nafatin ba merkadu karik, haree talas, sosa tiha labele hala'o liu fali ya. Tanba ne'e ai-han ne'ebé maka atu bele kura imi-nia moras, moras ne'ebé nia halo, moras ne'ebé nia. Hahán nutritivu ne'ebé maka ita iha Timor ne'e iha barak. Loos. Tanba ida-ne'e iha hahán lokál, no keta haluha atu ita nafatin glow up from inside out. Ita bele skincare, maneira barak. Mas, tenke han. Ne'e han mas ne'e hanesan. Ne'e parte balansu, ita glow up husi laran kere mas. Ya. So, keta haluha asiste podcast ida-ne'e iha YouTube, Facebook, no mós iha Spotify. Entaun, viewers, keta haluha ita sei hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai ho tema oinsá glow up. Ha'u sei husu imi. So, liafuan májiku mak one, four, two. Mai ita glow up from inside out. Bye. Thank you. Wah, obrigada barak mana Ana, mana Paula. Oke. Well done. Yes. Karik nia hakarak hanesan, mas ele maibé la hanesan to. Maksudnya, nia la to'o ne'ebá, maibé nia tenke esforsu nia an para ne'e liu tiha ida ne'ebé mak nia hakarak. Liu di'ak liután loos ka lae? Iya. Liu di'ak liután. Mungkin hakarak sai ema ne'ebé susesu de'it. Área ekonomia, hakarak sai susesu. Depois ho fíziku ne'ebé mak di'ak, tanba iha saúde iha fin, ita bele halo buat hotu-hotu. Loos ka. Viewers atu hatene glow up ne'e, fahe koñesimentu katak iha dalan oioin loos. Tanba imi mak futuru nasaun ida-ne'e nian, entaun tenke, buat ida, ita temi futuru, futuru, mas se ema ida-idak la kontribui ho kuidadu an, impaktu pozitivu ba iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e povu doben. Povu doben. Hili ha'u. Glow up from inside out. See you next time. Programa ne'e realiza husi WFP no hetan apoiu husi KOICA. Produsaun Monzo Video Works.